Gün gelecek hepimizden af dileyeceksin dayıoğlu. Eğer bu işin içinde varsan akacak kan damarda durmayacaktır. Abdurrahman, Buyur ana. Selcan Hatun'un çadırının önüne 2 tane nöbetçi dikilsin. Emredersin ana. Banu Çiçek kaçtı mı Ertuğrul? Doğan o işi çoktan halletmiştir ana. Selcan benim hatunumdur. Nice vakit aynı yastığa baş koyduk. Bize bunu nasıl yaptı? Ne yaptı? Sen ne dersin oğul? Rahmetli ananın yadigarı olan bu kolye. Selcan ölen o yaşlı kadına vermiş. Goncagül kendi gözleriyle gördüğünü der. Goncagül Hatun'un sözleri hiçbir şey ispatlamaz ağabey. Bana hiçbir şey demeyin Ertuğrul. Gayrı mahkemeye kadar hiç kimse hiçbir şey demez. Goncagül, o kadını Selcan öldürdü der. Bu kolye de onun ispatı. O vakit dayımın ölümünde Selcan'ın dahli var demektir ana. Selcan bizi yaktı ana. Sadece bizi değil, tüm obayı yaktı. Gündoğdu Bey'im. Kurban olayım, aç gözlerini. Daha az evvel Tuğtekin Bey Selcan'ın çadırını bastı. Size nasıl oyun oynadıklarını görmez misin? Halime!